Qallullam qillamata latanchikpawankichik wawqillakuna pallakuna kanchaykamchkanchik rimarinchik nisqan programallanchikwan kunan 14 febrero killa ña chawpi killapiña qurichkanchik prácticamente tardeyakamunchik tumpata, pero ichaqa iskay willakuymanta hinalla riki rimarisunchik kunan tutapa, achka willakuykuna kachkan, pero wak willakuykunata churarisunchik paqarinpaq rikaw. Kunan paqtaq riki kay Chancay nisqanpa wawqillaykuna paykuna hatun chay bus interprovincial riki wichikuykun, mana riki buschu en realidad wichikuykurqa, sino wichikuykurqa chaka. Y chakanta pasachkarqa huk auto y huk bus. Y chay chaka wichikuykun, tiyarun nisunchik, mayuman tiyarun. Y chay autochapi kaq, bueno, más accidentado autotapas incluso aparusqaraq uraykunapiña challwamunku autota, autota challwamunku uraykunapiña, mientras chay hatun busñataq riki nantin chakantin tiyakuykusqa ukuman. Y chaypitaq iskay wañukullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay bus wawqillaykuna pallaykuna rirqa riki kay Limamanta riki wawqillaykuna pallaykuna Lima lawmanta norte lawman richkarqa. Entonces chay Chancay mayu, Chancaymanta llumpayta rimanchik, chay Puerto Chancay o Megapuerto Chancay chay tarikuchkan riki. Chay cercanpi riki kay pasarukun wawqillaykuna pallaykuna kilómetro 75 nisqanpi riki. Y chaymantaq riki vecinokuna, policiakuna, bomberokuna pawarispanku riki primeramente yanaparqaku chay kirisqakunata, kirisqakunata yanaparqaku. Chay tuta kaqay tutallarqa, tutallarqa kaqay bomberokuna asuykuspanku aw yanapanakuchkanku kaqay chaka kay uray uraykurusqa, qhawarisunchik mejor kay huk kaqay kaynata, kaynata chaka uraykurusqa. Aw llasaywan, carropa llasayninwan, maquinariakuna llasayninwan. Chayqa riki musuq carretera wawqillaykuna pallaykuna kay Chancay mayun riqa musuq carretera. Chay Chillón mayu, aw chay chayninta pasachkan, aw. Repleto de pasajeros, nichkan, dos autos dos pisos, wichikuykun, auto dos pisos, huk bus de dos pisos y chay huk auto kay Huaral lawpi. Chaypitaq 30 kirisqa huntacha rirqa, iskay wañukun, imaynanpicha wañukun ñitinakurunkuchik, aw. Y 30ñataq llapachanku kirisqa tarikullanku chay empresa Cruz del Norte nisqan wawqillaykuna chayta ruwakurun kay empresa Cruz del Norte. Kayqa riki Huaralninta richkan, antes riki kachkan huk ñan chay hananta Huaralninta chaynintaña llapa carrokunata kachaykunku amaña chaynin purinankupaq. Huaralnintaña llapa carro congestión vehicular nisqanta ruwarunku riki wawqillaykuna pallaykuna chaynintaña purikunku riki desvío nisqanta ruraykunku hacia la ciudad de Huaral. Huaralqa anay kuchupiraqmi lamar qucha patanta richkan riki Panamericana Norte. Tupanakuchkan chay Chancaypi tupanakuchkan kay tanto antiguo Panamericana y nuevo Panamericana, no, chay Pasamayito nisqanta antiguo Panamericana nichkan chaypi tupanakuchkan chay Chancaypi. Pero mana chay tupanakuy chayachkaptin chaypi chay pasarukun wawqillaykuna. Entonces kay chaka prácticamente musuqllaraq porque chay nuevo carreteras este Panamericana chayqa riki musuq rurasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi nisunchik totalmente engañeronchikkuna, engañero nisunchik porque prácticamente engañan pues, engañan al pueblo paykuna riki materialta mana mana allin calidadta riki chaypi rurayku. Bueno, ¿dónde está pitaq ima empresataq rurarqa chay sutinkuna publicasqa kayta debe? Chaynapi chay empresakunata amaña contratanankupaq castigananku wawqillaykuna pallaykuna, pero son como son empresarios. Huk sutikunata huk sutikunata churanakuykunku, chaypi participanku, chaypi wakpi famoso Club de la Construcción riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está vista aérea kaqayqa mayu richkan kay chawpinta y kaqay huknin chaka kaynami Panamericana huknin ñanmi rin urayman huknin ñan hanayman. Y huknin ñan hanayman riq riki chaka kaynata urmarukun wawqillaykuna pallaykuna. Tiyarun, prácticamente tiyarun. Tinqa mayqin chay empresay kay mala calidad nisqan chakata ruwapun rikaw. Y yachasqanchik hina kunanqa chay megapuerto Chancay machulla machu carrokuna purikuchkan purikuyta qallakuykunqaku riki purichkankuña puriytaqa riki na purinallan pero más rikaw. Más poco a poco chayninta purikunqa riki carrokuna, carros de alto tonelaje riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunata riki autoridadkuna qhawarinanku. Autoridadkuna qhawarinan riki kaykunata riki wawqillaykuna panchillaykuna, kaqay hasta Contraloría wawqillaykuna pallaykuna, Contraloría asuykuspan riki qhawarin riki aw, Contraloría yachay sanción nisqanta chay empresakunata, chay empresapa dueñonkunata riki wawqillaykuna pallaykuna rurachunku riki aw, porque mana ruranqakuchu chay sancionkunata como si nada chay empresakuna solamente consorcio nisqanta kichaykunku chay ruwanallankupaq chaymantaqa manaña riki wawqillaykuna panchillaykuna manaña riki chinkarun chay consorcio no tenqa ya huk sutikunata huk sutikunataña riki chay leymanta escapanankupaq riki aw. Incluso ka Qosqo Shipping chay empresa de Megapuerto Chancay sobre puente Chancay. Paykunapas igual rimarinku wawqillaykuna pallaykuna. Qosqo Shipping. Ahí está, vamos a ver un poco en video. Qhawachaykusunchik video periki. Kay un rato nomás vamos a hacer media horita de programación wawqillaykuna pallaykuna. Kayllamanta tardeyaykamunchik igual. Vamos a seguir haciendo el programa y ya está. Kutichaykusunchik kay videota, aunque bueno, necesario kutichina kasqa porque es un video largo, ahí está. Wak chaka waknata tiyakuykusqa, qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Qhawaychik chaka wak carro ukupi kakuchik antes ya mana paqwaychatachu. Muy buenos días, muy buenos días a todos nuestros seguidores, Líder Chancay TV, Radio Líder. Muy buenos días a todos nuestros seguidores Líder Chancay TV y Radio Líder. Muy buenos días, muy buenos días. En esta oportunidad nos encontramos en la zona del accidente que ha ocurrido precisamente esta madrugada. Es Líder Chancay. En esta oportunidad queremos darles cuenta del panorama a esta hora de la mañana, precisamente aquí en esta parte de la carretera Panamericana Norte, donde ha ocurrido pues este accidente en horas de la noche de ayer. Aquí uno de los heridos pasajeros de este ómnibus interprovincial. Se le está haciendo entrega de su equipaje. Tal vez haya presenciado alguna falla mecánica en su momento, en el transcurso del camino de este bus interprovincial. No, no, ninguna falla mecánica. Fue una cosa rápida acá en este puente y yo también parecía un sueño, pensé que se había ido al abismo. Entonces por ahí he tratado yo de recuperarme porque me sentía mareado en su totalidad. ¿Estaba durmiendo cuando pasó esto? No, no, despierto. ¿Qué escuchó? ¿Cómo fue en los primeros momentos? Algo rápido que ni siquiera me di, estuve tiempo. Lo único que me impactó arriba el golpe y me he tratado de cubrir y en unos segundos he reaccionado en tratar de salir del bus. ¿Usted estaba en el primer nivel, segundo nivel? El bus interprovincial. A ver, acá están los alcaldes. A ver, Samirita, vamos, aquí están los alcaldes de Chancay y de Aucallama. Están acá en el punto. Vamos a ver si podemos hacer la entrevista. Están ahí los dos precisamente. Pues tiene Río Chancay. Gracias por acompañarnos en esta transmisión. Por favor, compartan el video. Estamos en esta ocasión. Hasta hace algunos minutos han estado aquí los bomberos de Chancay. Ya se han retirado precisamente. Lo que sí vemos en el kilómetro 77 han cerrado ya el acceso vehicular de un carril. Y vemos ahí personal de Serenazgo de Transportes de la municipalidad que está precisamente en el kilómetro 77 cerrando un carril, el que va de norte a sur, aquí en la carretera Panamericana Norte. Estamos en esta oportunidad en el kilómetro 76, donde se ubica el puente Chancay, con esta situación que se ha registrado precisamente el día anoche aquí en nuestro distrito de Chancay. Este es el límite de Chancay con Huaral, este es el límite de Chancay con Huaral. A ver, vamos a ver si podemos ir haciendo algunas otras entrevistas. Mientras tanto, seguimos por aquí a esta hora de la mañana, siendo las 9:30 minutos exactamente. Gracias por acompañarnos en esta transmisión. De la sociedad. El hospital de Huaral, en medio de lo que tú sabes muy bien cómo está el hospital de Chancay y Huaral, ¿no es cierto? Pero no se tiene la relación exacta de lo que se llama la manifestación de los pasajeros. ¿Por qué? Porque suben pues en Casma, suben en Huarmey, ¿no? Ya sabes cómo son este transporte en la carretera. Frente Samir, a ver, vamos viendo ahí la crecida del río Chancay. Ya, ya, muy bien, muy bien, ya. A ver, es líder Chancay, vamos. Ah, bien, wawqillaykuna paykuna kay qhawarichkanchik mayu Chancay mayun pawakuykusqariki mana pawakuykunchik mayu Chancay mayuman undikuykusqa nin tiyakuykusqa tiyakuykusqa chaka wawqillaykuna paykuna bus hawanpi busniyuq bus justo chay horas riki huk bus y huk auto pasachkarqa riki autoqa mayuman pawakuykusqa uramantaña challwamunku busllaña wapi takyarusqa hatunchu kaspa chakarayarusqa wawqillaykuna panichallaykuna accidente ahí está bus ukupi mana warkurayachkan si tiyarayakuchkan tiyarayakuchkan chayna pasakurun ya contaduría chaykunatapas qhawarina wawqillaykuna pallaykuna kay asuntomanta riki incluso kachkan video kamas chay accidente, momento del accidente. Ahí está, momento del accidente. Bien, información de último minuto, señores, para los seguidores de Séptimo Día. Repetimos, nos conectamos a esta hora de la noche desde el kilómetro 75 de la Panamericana Norte, en el distrito de Chancay, en la provincia de Huaral, donde se ha suscitado un terrible accidente de tránsito, señores. Por favor, pedimos apoyo por parte de la Policía Nacional, los bomberos, por favor, Policía Nacional, bomberos de Huaral, Chancay, incluso de Ancón, Huacho, que puedan llegar hacia este sector, ya que el puente del río Chancay ha colapsado, señores. Ha colapsado. Observen ustedes cómo bombero llega tarde, las imágenes, policía llega tarde, cómo están llega tarde, en estos momentos los vecinos, los pasajeros de esta unidad interprovincial Cruz del Norte cerca de están tratando de salir del interior de esta unidad que ha caído, repetimos, al río Chancay tras el colapso de la estructura del puente. Incluso hay un auto aquí que está al lado de este vehículo, por favor. Pedimos apoyo, señores, pedimos apoyo para que estas personas puedan salir. Como observamos, ellos todavía están tratando de, con esta escalera, salir con el apoyo de las personas. Incluso el tránsito en ambas vías, norte-sur y sur-norte, se encuentra cerrado, se encuentra bloqueado, señores. Seguimos observando cómo estas personas están tratando de salir de esta unidad. Incluso hay otra, incluso hay un auto aquí, señores, hay un auto, señores, que está aquí. Miren, al parecer hay personas fallecidas, señores. Miren, tragedia, tragedia en Chancay. Miren cómo ha quedado el auto a consecuencia de que el puente del río Chancay ha colapsado. Noticia de último minuto, señores. Vamos a ponernos a buen recaudo. Desde aquí nomás, caballero, desde aquí nomás. Desde aquí nada más. Protegernos. Y aquí observamos aún el apoyo que realizan los hombres de rojo con los vecinos que viven en este lugar. De la naturaleza, la cual la estructura de este puente ha colapsado. En preciso momento en que puente Chancay, kilómetro 79, 79 P, wawqillaykuna pallaykuna undikuykurqa riki chakanti tiyakuykurqa chaka tiyakuykurqa riki hawanta de acuerdo a los sobrevivientes, a ver, dice, ahí está fiscalía, imaninta fiscalía, vamos a ver un poco. Cay, el detalle. Kaypi nichkan fiscalía, a ver qué dice fiscalía. Fiscalía del anuncio. Fiscalía Penal Corporativa Huaral dispuso iniciar investigación preliminar para los que resulten responsables del delito de homicidio culposo y lesiones culposas, atentado contra medio de transporte colectivo de comunicación y agravio de los afectados. Ello colapsó el puente del río Chancay, altura kilómetro 76. Empresa Cruz del Norte cayera referido afluente ocasionando fallecimiento de Alex Aguirre y una persona sexto femenino. Así ahí está este comunicado del Ministerio Público. El Ministerio Público pasa rimarinña y casi todas las autoridades rimarin, wawqillaykuna pallaykuna, igual también rimarin Juan Sheput, Juan Sheput que dice, a ver un poquito vamos a escucharle. Chancay, que ha terminado de erosionar las bases de dicho puente. Yo me pregunto, ¿qué se ha hecho en todo este año en términos de mantenimiento, de construcción de muros de contención, de descolmatamiento de los ríos, sabiendo que entre enero y abril de todos los años se producen crecidas de los ríos, lluvias en la sierra, lluvias en la costa norte y llegada de huaicos? ¿Por qué los alcaldes, los gobernadores, los ministros y todo tipo de autoridad, incluyendo los congresistas que deberían exigir eso en su semana de representación, no hacen nada en esos 9 meses en los cuales tranquilamente pueden trabajar en obras de prevención? ¿Qué es lo que sucede? ¿O acaso las autoridades están esperando que se declare en emergencia el sector, el distrito o la región o el ministerio para que de esa manera puedan hacer licitaciones a dedo y hacer de lo que debe ser un trabajo de previsión un festín? Ahí está clarito, clarito, riki Juan Sheput niyku, imatataq ruwarqaku llapa chay nakuna, llapa chay autoridadkuna mana limpiankuchu, mana chay reforzamiento rurankuchu, ni muros contencionkunata rurankuchu. Según rimasqanman hina, ukunta riki aspirurqa riki mayo riki watan watan desde chay musuq Panamericana qispirusqanmanta, y chaymanta mana mantenimiento kanchu riki. Peaje cobraypi mismo yanqaña chay peaje hinallaraqsi peajetapas cobrasqa wawqillaykuna pallaykuna, hinallaraqsi cobrachkan kunan punchaw, ni paseq kachkanpasñachu, hinallaraqsi cobran peajeta. Peajemanta esaqa wañuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna, mientras chay mantenimiento ruwanankupaqqa nada. ¿Va? Ari tayta Gustavo Adrianzen ninmi niytaqa chay chaka wichiykunmi investigacionmi, sí, pero imapitaq tukurunqa chay, imapitaq tukurunqa. Incluso ninriki mana riki naqa hinallam chay megapuerto funcionachkan, chay chakallam wichiy huk lawninpas purikunapaq kachkanmi nispa. Minimizayku wawqillaykuna pallaykuna accidenteta kay tayta primer ministro wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, primer ministro no tiene palabra wawqillaykuna pallaykuna. E incluso, a ver, queríamos escuchar del autoridad del megapuerto Chancay. A ver, megapuerto Chancay. Kachkaran video, pero mana grabaykurqanchikchu, no chinkarun riki. Ciudadanos, a ver, justo tragedia, a ver, un ratito vamos a buscar. A ver si algunas autoridades del megapuerto Chancay. A ver, a Margot Palacios que dice el trágico colapso del megapuerto Chancay, del megapuerto Chancay, colapso del puente Chancay, del río Chancay dejó a dos fallecidos. Ya, ya, chan, chan, ya. A escasos kilómetros de la obra megapuerto Chancay, miles y millones de dólares. Chanin chay megapuerto ahora. Karu huk lawnin ñan kachkan riki, ahí está, ajá, aquí está. Ya hemos encontrado del Qosqo Shipping. Ahorita vamos a decir imanintaq Qosqo Shipping, Qosqo Shipping sobre megapuerto Chancay. Qosqo Shipping, empresa que administra el megapuerto Chancay, se pronunció por el colapso del puente. Imanintaq chay. Qosqo Shipping nin riki ari ñuqayku administraniku kay megapuerto Chancay nisqanta, kay chaka wichiykusqanwanqa kay llaqta, Lima llaqta totalmente incomunicado nin rikaw, porque chay hatu hatun vía, porque hananqa karu muyu, karu muyu chay hina chay Huaralnin puriyqa karu muyu. Chaymanta nintaq, a ver, comunicado. Ante incidente ocurrido en la madrugada del 14 de febrero en el puente Chancay, ubicado kilómetro 76, carretera Panamericana Norte, tramo Chancay-Huacho, consideramos importante poner conocimiento de la opinión pública lo siguiente. Ahí está, ese comunicado queremos saber. Extendemos nuestra solidaridad y condolencia a los familiares. Bueno, ayllukunawan kuskanchakunayku llakikuyninpi, ¿no? Dos, a Panamericana Norte, incluyendo sus puentes, es la parte del Sistema Nacional de Carreteras SINAC y está diseñada para alto tránsito. Su mantenimiento no guarda relación con las operaciones de nuestra empresa. Manam ñuqaykuchu manam ñuqaykuchu chay chakawan, o sea, chay chakata nanachikuniku, ichaqa autoridadkunam nichkan rikaw. Después, uracham nichkan, a ver, atención, en el puerto Chancay no se ha visto interrumpido. Manam kay Chancaypiqa, o sea, kay megapuerto Chancaypiqa ima sasachakuypas kanchu. Normalllam ñuqaykuqa llamkachkaniku. Nin riki wawqillaykuna pallaykuna kay napiaw kay Qusqu Shipping, empresa de administra megapuerto Chancay wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a ver, continuasunchik, continuasunchik, ahí está. Imaynata quedaron chay chaka, ah, ñam hurqurqakuña riki. Kunan punchaw chay autota y chay busta riki wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos 8 no, toneladas nisqansi chay bus llasan. Chay bus llasan chaynata 8 toneladas chayta riki machullay machu grubawan riki churkurunku riki palakunawan yanapanakuspa chay palas mecánicas nisqan chaykunawan yanapanakuspa ya hurqurunkuña riki chay chakatapas seguramente kuyurichinqaku, seguramente habilitanqaku riki chakatapas. Bien, tukupaykunapaq kachkan riki as willakuykuna. Mana chay colapso de carretera nisqan kay Chancay chakapa wichiykusqanwanchu, sino que kachkantaq carretera ruta Nazca chay alto lawkuna urqu llumpay parotin wayqu aparamun. Chay sí que Interoceánica Nazca Pucu igual está bloqueado, wawqillakuna, no hay pase, no qayna punchaw mana parqachu pase, kunanpaqa kicharurqakuñachu imaynaya mana chay willakuy kachkanchu, pero qayna punchawpaqa manas pase kasqachu carrokunas o pachakninpi hanay uray sayarayakusqaku wawqillakuna pallaykuna. Chaynata riki nichkarqaku warman chinkarun riki pukllasqallanpi kay hanaynapi riki kay rumichakapi wawqillakuna pallaykuna chay chaka rumichakapis pukllasqa warma chaypis chinkarusqa maman manaña tarisqañachu riki y ñas pero ichaqa chay warma rikurirunña wawqillaykuna pallaykuna. Ñas riki wawqillakuna pallaykuna chay warma rikurirunña chay paymi kasqa riki aunque sutintapas rimarunñaya pichqa watachayuqlla warmacha iniciales Y C wawqillakuna pallaykuna Uyimir Carvajal. Paysi riki waran sullkachallanwan pukllachachkasqa chay chakapi riki qayna punchaw qayna punchaw chay chinkaruq warmaqa y kunan punchawpa ña rikurirunña wawqillakuna pallaykuna chiripipas parapipas maypi chay achikyarullarqa materia de investigación wawqillakuna panillaykuna chayñata riki chaynallata. A ver, tenemos aquí otro notición. Ministro de Educación kay Juegos Bolivarianos nisqanmanta wawqillakuna pallaykuna imanintaq rimachkarqanchik haynin punchawkuna de que kay Juegos Bolivarianos está en peligro wawqillakuna pallaykuna imaynanpi Ayacuchopi mana tukuchkanchu kay llapa construcción mana universidad tukuchkanchu, mana estadio a las Américas tukuchkanchu, kay huknin estadiotañataq paskarachin kay tayta Oscorima envidioso hina kunanraqtaq no hay para jugar wawqillakuna pallaykuna. Entonces disciplinanku chay pukllananku mana kanchu hinaptin nichkanku riki ya chaynaqa chay chay este Juegos Bolivarianos organizaqkunas apakuytaña munachkanku huk lawman. Incluso legado, proyecto especial legado, chaypa makinpi karqa kay proyectokuna, chay construccionkuna ruwachiy tanto kay Ayacucho, tanto en Lima. Chaypis chinkarunña wawqillaykuna, ña riki tukurunña chay proyecto, chay vida útil nisqanta riki natinqa manaña riki paykuna siguinñachu, pero ichaqa chay proyectota riki chay puchunkunata faltachakunata entregaykunku riki al Ministerio de Educación, tayta Quero. Pay riki nin ama preocupakuychikchu chay Juegos Bolivarianos apakunqa, manam riki chinkanqachu chay legado chinkaytaqa chinkarunñachiki proyecto tukurusqanrayku, pero chay bolivarianos hinallam apakunqa nispa nin riki wawqillaykuna paykuna. Así que organización imaynatapas, bueno, qhawachikasunchik qhawachikasunchik porque kay Ayacucho llaqtanchikta riki hatunchana riki qayna watani hatunchasqa karqa, imayna haykayna pésima organización tukuyta rimarqanchik, pero mana criticallachu, sino también ha habido parte positiva nisunchik, imaynanpi porque hatunchasqa karqa kay Huamanqa llaqta kay waynuchanchikkuna, waynu ayacuchano a nivel internacional riki chunka llaqtakunapa wasinman chayarqa riki, hasta Panamá, hasta Venezuela, Colombia, uf, llaqtakunaman chayarqa riki, colorido lo que es el waynu ayacuchano, un poquito de carnaval también, faltarqa carnaval vinchino nomás ya, chayraq, chayraq, chay karqachu carnaval vinchino, pero está bien. Sumaq qhawakurqa. Entonces chaykunan watapas apakunan tukupanan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kay Jueves Bolivarianomanta rimachkasunchik hamuq programakunapi masta sumaqta kaykunata masta yachaykuspaña. Si bien cierto legado tukunña, chay legado nisqan chay proyecto, pero imaynantaya maynintakamaya kikin director Ministerio de Educación chu UGEL chu mayqintaq administranqa chay pukllayta o a través del IPD chu, no sé, chayta riki willawasunchik según hamusqan punchawkunapi imaynapas parlasqankuman hina. Chaymanta riki kay mama Vivianata yachasqanchik hina riki Viviana Challapa payta riki según rimasqankuman hina también se portaba un poquito mal, dice pues no, payta riki llullawan hurquruyta munarqaku, mana llulla chay rurasqanchu, sino llulla papelwan ya riki, llulla papelwan. Chiqaptapuni pipas riki añuq kapichakuykusqa payta denunciaykuspa denunciaykuspa riki nanman karqa, procedinman karqa y vacancia allinsu kanman karqa. Entonces mana pipas denunciayta munarqachu, hinaspa tikranpakunawan riki denunciarqaku, o sea, huk papel blancopi firmaykachikuspa riki denunciasqaku. Hinaptinmi chayta riki iskay kutitaña qhawarinku chay consejo de municipal nisqanpi, hinaptinsi chaypi riki mana haypanchu votokuna, hinaptin archivaykunkuña. Entonces mama Viviana Challapa mana riki vacan vacasqachu kanqa, mana, mana, mana hinalla regidora kanqa. A pesar huchallikusqasa, chay mana allin ruraykunataqa rurasqasa chiqapcha kasqa chay denunciapa nisqanman hina, pero nichkanku riki wakiqkuna, pero ichaqa como malta procederunku chay denunciata, entonces mana procedenchu chay vacancia nisqa. Entonces allinta ruranmanku karqa, allinta riki organizaykunmanku karqa, quizás kay mama Challapa ripuchakunmanñapas karqa riki. Entonces chaykamalla karqa kay willakuyninchik wawqillaykuna paqarinpaq riki mas willakuy parte política, parte internacional chaykuna riki. Pocochata tardeyaykamunchik, a veces imapas ruray kachkan riki, familiakunawan imakunawanpas ima parlariypas chaykama riki ratuchalla hora pasarusqanchik. Ripuchakunanchik pasakunanchik. Paqarinkama tutamanta.